Sunu bintibator sos casos de frebbe de su Nilu in provìncia de Aristanis. Custu manzanu sa ASL at dadu a ischire de sos duos contàgios novos, un'òmine de prus de otant'annos de Ardaule e unu de prus de setanta de Aristanis, ambos ricoverados in s'ispidale Santu Martine. Su Dipartimentu de Preventzione at aviadu deretu s'indàgine epidemiològica e postu làcanas a sas àreas de residèntzia de sos contagiados pro pòdere disinfestare intro duchentos metros dae sas domos. Sos datos de s'Istitutu Superiore de Sanidade mustran un'aumentu costante. In su bulletinu de su tres de capidanne, s'ùrtimu disponìbile, sos casos cunfirmados in Itàlia sunt chimbichentoseduos, chin trintatres mortos. Sa chida innantis fin batoschentostrinta chin bintisete mortos. In Sardigna pro como, imbetzes, mortos cunfirmados non si nde registran. Su bonu de sos patzientes non presentat sìntomos. Intre chie los at, belle su binti pro chentu at frebbe, dolore 'e conca, gana mala, papavarre, chi su prus de sas bortas duran pacas dies, pro calicunu carchi chida, e sunu diferentes cunforma a s'edade e a sas conditziones de salude de sas pessones. Pro cussas prus antzianas e dèbiles difatis s'infetzione podet esser prus grave. Pro parare fronte a s'emergèntzia eris an fatu una mesa de cunfrontu intre ASL e Provìncia de Aristanis pro definire unu pianu de atzione cumpartiu chin Regione, Comunes, Istitutu Zooprofilàticu, Cussòrtzios de Bonìfica e Corpus Forestale. Intre sas misuras propostas s'unidade de crisi, sa pianificatzione de àreas de amparu serente risajas e paules, dau chi non b'at vacinos e mancu terapias apòsitas abarrat petzi sa preventzione E duncas bisonzat de evitare s'abba apadulada, isbodiare s'abba posta pro bìbere a sos animales, suta vasos e botes, impreare sustàntzias contra a su mossu de sa tìtula ca est issa chi trasmitit sa maladia. Fit oje a mesudie s'iscadèntzia pro presentare sas listas pro sas eletziones de su Cussizu de sa Tzitade Metropolitana de Tàtari e sunu duas sas listas, una de centru-destra e una de centru-sinistra. In sas ùrtimas oras Forza Italia e sos Riformadores ant detzisu de andare chin su centru-sinistra, una detzisione chi diat pòdere inditare unu mudamentu de istrategia o sa volontade de collaborare chin àteros ischieramentos pro resones pràticas e amministrativas ponende a banda sas cuntierras polìticas. Custa borta sunt isbarcados in bintises in sas pischinas de Vènere, irachenos e curdos mòghios pare dae sa Turchia. Prima àteros duos isbarcos in duos meses, su bator de trìbulas batòrdighi pessones in Cala Sisine, su deche de agustu dechenoe pessones in Cala Luna, bator minores. Su Gulfu de Orosei in s'istiu duamiza e bintichimbe at picau a pare chin s'isbarcu de sos migrantes, unu fatu mai capitau prima 'e oje. E si sa prima borta podiat èssere un'isballu, pro sa sìndica de Durgali Angela Testone e sas istitutziones tres isbarcos in su matessi tretu de mare cherent nàrrere chi oramai semus faeddende de una trata fissa. Custa borta puru sa comunidade durgalesa fit pronta, in prus a sa Croce Verde medas sos volontàrios intre ristoradores e esercentes chi ant dadu a manicare assistèntzia a sos migrantes. Una cadena de solidariedade ispontànea pro custas istòrias chi, prima de custu viazu, fin che pare a sas nostras. Su perìculu curret in sa rete est semper prus difìtzile a lu firmare. Corfios mescamente sos antzianos. Sas trampas telemàticas si cunfirman una mineta semper prus fitiana, su segundu reatu prus denuntziadu a pustis de sas furas. E sa Sardigna puru non si l'iscampat. S'ANAP, s'Assòtziu Natzionale Antzianos e Pensionados de Confartigiano Sardigna, dat s'allarme. Sa Sardigna difatis est sa 'e doichi in sa classìfica de sas regiones italianas prus corfias dae sas trampas in lìnia. E custu a dispetu de sas sinzalassiones e de una campagna de informatzione chi, a cantu paret, non bastat. Sos malincrinios si presentan chin nùmenes diversos, chircan de balanzare fidùtzia e credibilidade a manera de si fagher dare datos, còdiches de sos contos currentes, bortas meda che cumbinchen sas vìtimas a li versare dinare puru. Cust'annu puru, Sìligo at onoradu sa memòria de s'artista sua prus istimada, Maria Carta, chin s'editzione bintitres de su prèmiu chi l'ant dedicadu. Unu de sos reconnoschimentos est andadu a Sandra Ligas, chi s'est esibia acumpanzada dae su grupu Fantafolk e chin Eugenio Bennato, unu de sos intèrpretes prus importantes de sa mùsica populare napoletana. Non sunu mancados sos mamentos in ammentu e in omàgiu a sa figura de Maria Carta. Prèmiu ispeciale a Salmo, su rapper, impinnadu in. unu tour mondiale chi at partetzipadu chin unu messàgiu in vìdeo. Su prèmiu Maria Carta pertocat peri àteros setores de sa Sardigna. Pro s'emigratzione ant premiadu a su Tzìrculu Shardana de Varsàvia, pro s'economia s'azienda Sella e Mosca de S'Alighera.